Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Luz, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naapalak kadagiti makitak agatangen ti kaarubak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luz. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, ito iti sweldo, bakit? Baka mo ka namang i-budget, aging ga iti sumaro naman na sweldo. Sapay nagrigat, agi-budget iti kwarta. Oh, apay anak ko naman narigat. Sigud met nga umdas ti sweldo nga agpaay kada tayo. Ni matumot amin na nagagatangan. Pati asin, ngiminan. Tay sigud ang magatang asa nga 10 pesos ita store, 20 pesos itan. Ayan niya kamutan bakit? Para asin lang, nagadupay a reklamo. Basta, nagkurang ti sweldo nga aging gat sumaro no a sweldo. Saan ka mas daaw? Isungarod ako na nga i-budget mo. Tapno saan nga agkurang? Tawanan tinamnamag a pangalaak. No diti sumaro naman na sweldo. Anadan nyo apagkatan ha? Ang mga numaybatan nyo. Ay na, nagdakgal mo tanay taginatang mo aref, Nora. Sige. Manungay day ta. 15 mil. Ano? Nadadaol mo tayo. kami ng Jerif me. Sa bagay, manungamin atawon nga inus-usar me. Apay, ada ka di planom agumatang. Kaya't kukumangarod mat. Ay, kagumatang kamutan ah. Sige, taibagak to iti asawa. Lakay, kaya't kukumamot ti gumatang iti baro aref tayo. Nagbasit namin day taref tayo. Agreklamo ka akurang ti sweldo. Ita, kaya't mo ti gumatang iti ref. Ano sampay laeng ka di taref tayo, tamabalin pa'y met. Basta, siyak ti mga remedyo, lakay. Kaya't ko ti gumatang iti baro aref. Ipilit mo manan ti kayat mo. No agkurang ti sweldo nga agpaay kada tayo, agreklamo ka manan. Ala, makamu ka, no anya ti kayat mo nga ramidan. Wen ko naklangarudan. Basta, siyak ti makaamo. Ang imayak ading ko, tanaam mo kang agpapautang ka kano. Mano ka dito utangan manang? 20,000 ko man mabalin. O sige, ngum adda pirma ama, ken binigat ka nga aghunog. Saan ka nga mapanidya balay mi ha? Siyaklatan ti umaya binigat dito eh. O sige, ngum no di ka mauray nga umayag bayad, siyak ti mapanidya balay yung. Wen, basta umayak nga umay dito eh. Iso nga uray saan kan nga umay di balay. O sige, mabiit laang nga rod taalaag ti kwarta, ken ti pirmaam. Lakay, kitaam to'y baro aref ang ginatang ko. Saan ka di nagpintas? Napimpintas pa'y daytoy ngam tay ginatang ni Nora aref da. Basta di nakpagproblemaen, no agkurang ti budget tayo ha. Wen, saan ka di amadanagan ta siyak ti makaam mo? Mano ti pinanggatang mo iti dayta ref? Saan nun adamagan pa'y? Mabitlaang agida sara kon. Tayak pa'y nakaluto ko. Anya nga itinluto masidaen. Adobo asitaw. Anya? Adda nga agpaiso na pintas aref mo. Ngam pagsidaan nakmat iti puro natin. Ano sam ka din, lakay? Nora, barbaron samot ay ta cellphone mo. Wen man? Regalo nila kay ko, hindi nag-birthday ak. Kinaykayat kun nga regaluan nak iti cellphone. Ngam di aghandaak. Imbag ka pa'y, agdabaro a cellphone mo. Kat agpagatang kamot ka nila kay mo. Uwan man ngagpaiso. Kadaanan nga minan ka to'y cellphone ko. Ngam no mabalin mo pa'y mat ngawsaran, di ano sampay. Imanugo taklaang nga ikatangan nak nila kay ko. Tapno ada usarak apang picture kadagiti online nga ilaklako. Ay, kaya't ko at talaga ti maadaan iti baro a cellphone. Ay kat adalatakan ka no kayat mo ti maadaan iti baro a cellphone. Manungay mo ti pananggatang nila kay mo iti dayta a cellphone. 20,000 kan mo. Ay,
Nagninagayam. Wen nga rod, iso ano siya. Naawan matlaang nasisita pangusaram iti nangina a cellphone. Ano sa mun ati lalakaen laeng a cellphone? Saan ang nagpaabak ka ni Nora? Di kaya't na siguro. Iso lang ti adanginginan a cellphone na. Iso kasi ti ibagbaga na. Kaputa da online business na. Isulatan ti adakarbangan na nga ag cellphone iti nangina. Saan na mabalin? Ay, anya nga tati aramida kaya. Tapno maadaanak mo't iti napinta sa cellphone. Amukon. Panayunak latan ka ni Just de utang ko kinkwana. Mapan ko kasarita itamot laeng. Ay saan ang mabalin, amanang? Saan mo pa'y anabayadan tiim mo na nga inalam? Alan aadin ko. Agbayad akmot kat. Agsusweldo mo't nila kay ko. Adamot pangalaki ti pagbayad ko. Pautangan nakmanan iti 20,000. O sige, kastoy nga rod ti aramiden tamanang. No kayat mo pa'y ti umutang. Ti utangam at 20,000. Pagbayad mo iti balance mo. Itiim mo na nga utang mo. Kat ti agbati, iso ti utangam. Manungay nga ron ti agbati iti utangak at 20,000 no kas pangarigan. 10,000 laangan ati mabati iti 20K nga utangam. Ay, kurang day taa. 20,000 ko mga ron ti masapol ko. Nayunak nga ron iti 10,000 pa iti utangak. Agbalinan at 30K ti utang mo. No agpanayon ka pa iti 10K. Wen, saan abali ta agbayad akmat? Laglagi pa manang saan ka pinilit? Sika tinang pilit kanya. Wen, danag mun aya. Ay na, nagpintas mo ti camera to'y cellphone na ginatang ko. Talaga pa pintasan na kiti husto. Saan ko nga ipagpakita kanila kay ko dayto? Kasigurado ang pagungtan nakmanan. Bakit? Saan ka pa yan nakaluto? Mabisina kon. Sige lakay ta, agidasara kon. Nakaluto akon Anya nga iti sidan nga nilutom. Anya pa ingay, natang manan ta isumot ti umanayan di sweldom. Makadlawa kon manun abulan apasig anatang ti ipaspasidam kanya. Anya nga iti bigsak nga agtrabaho no kasta? Saan ka ka din nagreklamo lakay? Nagrigat ti agi budget. Madinsan ti kastoy nga aramidam. Ne, anya dagita awit mo asimbang pot lakay? Siya akong tinagpalingke. Ikan kas kada karni dagita. Ala, isimpamon di taref. Tapno makargaan mamat deta ginatang mo aref. Sipod ginatang mo deta. Saan pa'y anakargaan iti karni ken lamas? Kwa lakay. Di mo sweldom ita? Ayan na nga itay sweldom. Abay, pangusarami ti kwarta. Ibagam na da ka sa pulam dito unig ti balay. Tasak ti gumatang. Saan kun nga ipaigam kan ka ti sweldok? Tatipidin nakmat. Ha? Siyak ti agtrab-trabaho. Ngam di nakpay mapakan iti naimas. Kasano ata da ito? Pangala ako na ititinag ko iti utang ko kani Jas. Manon nga daw adyak nakabayad. Manang Luz, umayag man. Manang, adak ka ni. Nanang, saan nyo ka di amang manggagday, Jay? Ko anak, si kaman laangan ti mapanlaki sa uho. Ibagam nga awana. Ibagam nga adana panak. Tapay nga ilamangan nyo. Ada ka di ba, Sulyo? San man at ila ibagbagam. Mapanukitin ka sarita. Basta ibagam nga awana. Sige man langan. Oh, anya timbagana. Dinamag na no ayan nyo. Kat, anya nga timbagam. Imbagak nga awan kayo. Kut kinunana. Ngayon sumangpat kayo kano. Mapan kayo, Jay Balayda. Kasta ka di? Apay ka di asap-sapulan na kayo, nanang. Anya ti ba, Sulyo? Awan, saan ka man adamag-adamag? Kan saan mo nga ibagbaga ka ni tatang mo nga imay ni Just dito balay, ha? Wan, nanang. Oh, apay adi ka matlagrobwatan ama pa nagtrabaho, lakay?
Day off ko ita. Ah, kasta ka di? Ay, kasanumatan no umay ni Jazz. Oh, nada ka di bagbagam. Ape, akasla di ka makaid na. Ha? Ay, awan lakay. Ni just data. Ay, sige, tamapan ko sa batan. Anya? Ape, sa batam. Padanunam dito'y balay. Ha? Ang mga ano ada importante nga ibagana. Ay, Jas, ading ko! Dumanon ka! Ay, imbag naranaan kayo nga agasawa, manong. Ilimlim mga anak namin ti asawam. Nagkariidi imutang abinigat nga umay ijay balay nga agbayad. Ngam ita, saan matan nga umay? Anya? At daw utangkan ka ni bakit ko? Kasta nga agpaiso, manong. Ala. Tangay jak amo nga daw utang ni bakit ko ken ka. Dua kayon nga agsarita. Sanda kay ramraman dita. Sige, panawan kayon dito salas. Madimot ati kasta nga aramid mo, manang. Sikat nagpilit nga may imutang. Kinunam abinigat ka nga aghulog. Ita, di ka mat maurayan nga umay aghulog. pasensya ka lang kuman, Jazz. Saan ka madanagan? Agdiskitara kiti pagbayad ko. Saan nga minan nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanyak? Rumbang laang agbayad ka, manang. Naglawag mo ti saritaan. Itataag singirak. Di na kumamatlikliklikan, Makisao ka kumaitinasayaat. Uwan ading ko. Saan ka madanagan tagbayad ak? Urayom laeng. Lakay, pangasim ka di at atulungan na kamang bayad iti utang ko. Awan mo't amok ka pangalaak. Ay, ket makamu ka mang remedyo iti pagbayad mo, Di nakiramraman. Di mo amo tiriga at agbirok iti kwarta, Kaya't mo ka di amabaludak no saan ka makabayad. O di ka rum iti pagbaludan ti utang mo. Saan na bale? Tasan mo't atong palbiag ti sintinsyam no kas pangarigan. Anya mo't daytan nga ibagbagam. Awat ka di ti asim kanyak nga asawa. Ket siya nga asawam, kinasya na ka di. Sakbay ko mga imutang ka, pinanunot mo kuman, no adda ibayad mo. Mapan ka makitangdan, tapno adda pagbayad mo iti utang mo. Tapno amumat atirigat ti agtrabaho. Total, awan matir aramidam dito'y balay. Dakkel matan ti anak ta. At dakamat dito'y amakikapgapas, anak. Apayan, saan kamot asigod nga umay makitangtangdan? Kuwang aming tatang. Saan nga ipapaigam kanyak ni Adam ti sweldo na? Apay nga ay. Basol ko aming tatang. Ay, Ada utang ko. Kat di na kayat ati sweldo na ti bayad ko. apay inan ano mayati inutang mo? Kuwa. Inggatang ko iti ref kun cellphone. Anya, dahit natin ang igatangam iti inutang mo. Unay kamutan, di ka lang nagpampanunot, mate. Agbirbiro kak nga ro diti pangilakwa kay cellphone na ginatang ko. Ngamawan mo't gumatang. Nangina ka no. Ay, ala ka anusan ti makitang dantap no ada pagbayan mo. Ay, unusan, di makitungtong ka iti imutangam. At ti cellphone lagan, ti ibayad mo. Oh, Jazz, umayak ko mamanan makisao adin ko. Daytoy pailaang ti maitad ko. Ta isulaang mo tinabiro ka kita nga aldaw. Kan makisao ako maano mabalin. To'y cellphone laangan ti ibayad ko iti daddo mga utang ko. Oh, ato iti resibo. Kabarbaro pa'y dayta. Tadyak una inus-usar. Unay kakit ngaminan ayamanang. Nagpilit kan tumak ngamin. Maala, umanugot aklatan. Tapno basit laangan ti bayadam. Amangan no saan nakpay amabayadan. Ad-addan nga awan maganap ko. Agi amanak tayo manugot ka, Jazz. Saan munton nga ululitan ti umutang, manang? No awan pagbayad mo. Nabayad akong ti utang ko kini Jazz, Mr. Lonely. Nga maging gaita, saan paila nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanya. Isu na sursurok mati dumiskarte, tapno madaan na kitibukod ko akwarta. Ngam ti importante, isu amin ti aggastos, iti masapsapol mi, iti balay. To'y pagayam mo,
Luz. Agyaman iti daytoy apakasarita ang pagayam Luz. Kati makunak, saan mo amaliklikan ti umutang? Nang runa, no emergency apakasapulan. Ngam no umutang ka kat busbusam iti awan ka askan na abanag, daytan ti sana nasayaat. Ala, agurnong kakit di, tanasay-sayat matlaang tay adabukod mo akwarta, tapno saan ka amang namnamalatan iti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Luz. Manipod probinsya ti La Union, tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Enso, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dakkel ti babawik, anangisina, iti babae Adamo nga inayat ko. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Enso. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sara, agyaman tasyak ti sinong batam kadagiti amin nga agar-aram kan ka. Kasla nagadumot ti agar-aram kanyak iti dayta nga imbagam. Kat no dudwa kayo lang matanapingat nga agar-aram kanyak. Ah, kasta ka di? Ket no adumat ti madamdamag ko nga crush kan ka. Kat crush dakla ang siguro. Ngam saan damat nga agar-aram. Amang ano mabainda nga agaran. Uray sak namin ididamo. Talaga mabainak nga agaram kan ka. Iti dayta akin na pintas mo. Kasla ka babayin ti agaram. Di ka man. Isumat lang ang asan asikati nang yawat iti surat mo kanyak idi. Tinangdanak pa'y ajay nang yawat iti surat ko kan ka. Anya? Nagswerte ka magtan anak ka girlfriend ka ni Sarah, Enso. Jak nga rod nam naman asong batan nak. Gapo taamok kat ado ti agkursunada ken kuana. Gapo iti kinapintas na. Una, napintas lang aro din. Nalaimpay. Kaslang rod adakan kuanan ti amin nagalat ti babaya sapsapulag. Idinto ta siya. Sanak mo't analain. Ngam, saan ka matapaudi iti lang Tilay bagbagam. Agpay so ti ibagbaga ka. Saan nakaasinumbatan ni Sarah? No saan ka agwapo? Imbagman, tadamot langan oras mo kanyak. Namin ano nga awisan ka agbanding ta. Ngam kanayon nga awan oras mo. Pasensya ka na. Talagang awan oras kun ang makipagkita kan ka. Ado nga minti pa ka kumikumak. Kan amok nga oras si ka. Makumikom kamot iti pagadalan niyo. Wen, ngam adala ta oras ko kan ka. Ado nga minti projects mi. Diyak kahit abong mabadag iti grades ko. Iso a please, Enso. Maawatan nakmat ko ma. Saan ga masyak ti priority? Para matlang iti masakbayan ta daytoy. Kasapulan asaya aton tati agadal. Nga ore awanan oras mo kanyak? Maipayan ka matlatay ti oras. Ngam saanan akas iti sigod. Taro migrigat matan dagiti ipapaarami dagiti teachers. Ala, baka mo kang rod. No dayta ti kayat mo. Enso, payakas lang na unang tipang panunutan. Masurunak lang kini Sarah. Tapay mat. Awanan oras na kanyak. Manmano kami matan nga kita. Tapay. Busy ka no. Tado ti aramidan da. Sa baling namin tinalaing. Saan da kayat abo mabati grado da? Saan akas kadata? Pasado lakit di, mayatin. Masurunak kan ko na. No kayat mo, sumurot ka kanyak intun madamdama. Tapno maliwliwa ka. Sa dino. Basta, sumurot kalatan.
Dito yung matgayam ti bagbagam kapapananta. Wen, kat madamdamalaeng. Adda umay akadwata. Asino? Namamukmuk langin siya pagadalan na pagadadalan ta. Dagita damot gayaman. Isudan dagita sumungad. Hello, guys. Hello! Agtugaw kayo, girls. Tayam amo kayo iti kadwak. Iso ni Inso. Schoolmate tayo. Inso. Iso da Alice, kan Laya. Hi, Enso. Hi, Enso. Mabit lang, Tasin yasak ni waiter. Tapno maka-order kayo iti inumin nyo. Tasayaat. Tayo manugot kayo nga kikita tayo manan dito'y kantin. May gayam, no dito'y tayo kantin nga kikita. Saan kat nga iti inuman? Pag ko naamat iti dayta, Alice? Nalawlawag ang makita ti Rupa tayo. Ay na, nagwapo ni Enso. Nagugwapo iti aldaw ngam iti Rabi. Uray si ka, napintas ka ita, ngam idi rabii. Nangruna, idi nabartek ka. Loko kayo, Inso, kita ang dagiti sumungad. Dasaramat. At daupat akakadwana. Dua lalaki, kan dua babae. Payamla tayo dan. Saan mo ida pampansinin? Oh, asino dagiti kikitaan niyo? Ha? Awan. Ala, agmerienda tayo kit din. Anya ka diti kayat yun? Ibagayo lang, taugorder tayon. Sika kumati kayat ko, numabalin. Ha? Joke lang. Kita am day tangaramit mo. Nusyak, awan oras mo. Ngam no iti sabali, adamat gayam oras mo. Si Kapay ti daganas na makaungat. Kakadwak dagijay iti group project. Kalkalpas mi nagaramid iti group project mi. Kat mabisin kami. Natural, mangan kami. Sika, asino jay kadwam nga arig na subwam iti kinasweet yo? Isu ti babae nga da oras na kanyak. Anya? Katanya ti kayat mo mapasama kita. Tangayawan matlangan ti oras mo kanyak. Lepasantan ti relasyon ta. Dahil tanaan ti makagapu kayat mo ti makibreak. Ano? At na relasyon yun iti dayja babae. Awan pay. Ngam interesado akin kwa na. Gaputad da oras na kanyak. Anya? Sige. No day tati kayat mo. Makamu ka. Anawan ka na. Makasangit apin manaw. Ngam... Apay akas to'y matenteriknak. Kaslag babawi ak iti inaramit ko. Surutak nga ta ni Sara. Kat ibabawik ti imbagak. Ti awanan pa in babae. Ti may sa kadagiti kakaduana idi kalman ti kaduana manen dito'y kantin. Relax ka kadilaang pare. Saan ka di akinunama nag-break kayon? Iso nga ita, nawayan ang mga ramid iti kayat na. Katuray mo't sika. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Uno? Di mo ibaga nga agbabawi ka iti inaramid mo. Apay ko mga agbabawi ak. No kasta, relax ka laeng. Di ka agpungtot no makita nga adda kakuyog na. Ay na. Kasla igaggagara na ti makikuyog iti na ita lalaki. No kaano ti kaadata dito'y? Isumat ti kaadada. Isudatiin mo na dito Nadanon talang ida. Masurunak ang makakitkita kadakwada. Di saan mo pampansinan? Wen man laangan. Kayat ko adwa talang nga ginom. Tadta kayat ko nga ibagaken ka. Ano di ka, Enso? Agayataken ka, Alice. Agpaiso? Punaklakit din numanhit ka. Sana makadik na. Among ka di, adamo pa ila ang makita ka. Kit agayata kong kengkeng. No kasta. Umanugot ka nga agbalin a girlfriend ko. Kapunan. Agyaman ak no kasta, Alice. Sapay la ko ma. Taka na yun nga da oras mo kanyak. Siyempre, mata. Siyakpay ti ko na. Ang mga nusikat ti awan oras na kanya. Di kagdanag.
At daaklaan dito eh. Anytime, akasapulan na. Sigurado ka iti daytang ay naramid mo? Siguro, No kasta, saan ka sigurado? awanan ti maramidak. Nakiwin na swasa kon kini Sara. Ken nakita mo. Addan sa bali akakuykuyog na. Wen, ngam ka kuyog na lang mat. Apay, sigurado kang adda relasyon da. No talaga ka kinasaumpay nga umuna. Sinayang mo ni Sara. Uston, nalpasan. Isuasaan na kon ababalawan. Ay, kas lang amin awan panagtalak ni Alice. Playgirl day jay. Diyak man mo. Ngam madlaw ko nga adda pa naggusto na kanyak. Isu apat check. Adda oras na kanyak. Day tati makagapo nga inaram mo. Uy, Saan mo nga iayatan? anya ka kadi. Saan ang narigat nga ayatin ni Alice? Makaamu ka. Di ko nang siguro saan ka makadlaw ka. Saan ka naragsak no kuyog na. Mapilpilitan ka lang. Siguro, dayjay pa'y laasara ti ay ayatan. Asino ti nakaamuam, ti may papankin ni Sara. Saanan anas kan nga ibagak no asino. Ngam agpayso ka di ha. Isupay lang tilinaon ti puso. Saan ta napagsarita ni Sara? Nalpasan ti amin kada kami. Maglagayam. Saan ko mga rudmat akas ta ti pakpakitam kanya. Kasla saan ka anaragsak asyak ti kakuyog mo. Pasensya ka lang kuman, Alice. Ala, mangantakit din. Lumami isan dagiti makan. Agayatang unay kan ka, Enzo. Iso please. Ayatan na kumaman. Saan ka kumangag panunot itinuan niya lang ita? Sika ti girlfriend kon. Iso a natural. Sikan ti ay ayatak ita. Sapay lang kumata na pudno ka iti dayta nga ibagbagang, Enzo. Rabiin. Saan ka makaturog? Sana mapukaw iti panunot ko ni Sara. Isupay lang ti adda dito'y pusok. Saan napukaw ti panagayat ko kenkwana? Mailiw akon kenkwana. Kaya't ko nga awagan kan kumustahin. Ngam amangan no pabainan naklang. Ikarigatak latan nga ibaw ing tirik na kini Alice. Total, nasingpet mo't kanyak. Awan mo't ti may bagakan kwa na. Maturog akit din. Masapa ak nagbiyahin ton bigat. Agawid akit di lugar mi. Takailiw ko matan ni Papa. Kumusta, iho? Imbagman ta nalagit na ka. Katagawid ka. Uwan, Papa. Kailiw kayo matan. Ket, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Papa. Awan ka di pa girlfriend mo? Adda ka iti maudi ato ka iti kolehiyo. Imposible nga awan pa girlfriend mo. Addan, Papa. Ngam amuyo ka di. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Tapay. Adday mo na a girlfriend ko. Ngam imbreak ko. Gaputawan oras na kanyak. Ita, adda manan sa bale a girlfriend ko. Ngam panagriknak. Tiin mo na a girlfriend ko ti ay ayatek. Narigat ti kasta, iho. San lang ati bagin tiluklukwam. Pati ti girlfriend mo iti agdama. Unfair mo't kankwana. No saan nga iso tilinaon ti puso. Anya nga ron ti kasayatan nga aramidak, Papa. Agbalin ka na pudno iti marikrik nam, iho. At magbalin ka na ragsak. Kasum ti agdama a girlfriend mo. Ibagam, nga adda sa bali, alinaon ti puso. Tapno nawaya ka nga agsubli iti sigod a kaayan-ayat mo. Mabainak matan, Papa. Kasanon, no pabainan nak. At least, nakisaw ka kankwana. Awan to ti pagbabawyam iti udi na. No talaga nga'y ayatem, aramidam ti amin. Ngam no saan nakakayat, awan maramidam.
No ti mga klon iti kinapudno. Inaramid mo matan ti pamuspusan, tapno masublim. Sige nga rod, papa. Kasta ti aramida. Apay nga inawis nak iti dayto a restaurant. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Adda, Alice. Kat sapel ako matamawatan, nak. Anya dayta? Kaya't ko lang tagbalin anapod no itirik, nak, Alice. Ngamin, agbasbasulakan ka. No itultuloy ta ti relasyon ta. Anya ti kayat maasawan. Sorry. Ikarkarigatak met ti mangayat kan ka. Ngam talaga asan ang mapukaw iti panunot ko ni Sarah. Isupay lang ti linawon ti pusok. Husto ti atak po, Enzo. Mariknak ani Sara pa ilaang ti ay-ayatang. Alice. Sorry. Nagkamaliak. Inusarnak laang, Enzo. Ngam di ka madanakan. Oray na sakit tinakam ko. Si papaluposakan ka. Tadyak metla ka sa pulan ti tao itibiyag ko. Asaan anapudno kanya. Adda ka di ka sa pulang? Apa nga inawis na kaamangan iti dayti a restaurant? Umuna iti amin. Kablawan ka iti umadanin na panagturpos tayo. Agyaman, nak. Sarah. Kaya't ko ama-amuam. Asaan ka, Apolos, anapukaw dito'y pusok? Uray na addaanak iti sabali akaayan-ayan. Ngam saan ka analipatan? Ay ayatan ka ba'y lahing aging gaita, Sarah? Enzo, amom ka di anasakitanak unay tinaramid mo. Pulos nga awan pan nakaawat mo. Tibagim lang ti pampanunutan. Saan ka may kari ti panagayat ko? Ikan na kumapay iti may sagong daway. Agbalbaliwak. Baliwak dagiti saan mo akayat nga ugali. Pasensya kan, Enzo. Ngamadan sinong batak nga agar-aron kanyak. Oh. Kat naragsakak iti danana. Gaputaman nakaawat unay. Anya? No kasta. Awanan tinamnamakan ka. Nasakit, Mr. Lonely. Ngem awanan ti maaramidak, no saan at ti mga klon iti kinapudno. Daytoy man ti pakasaritaan. Tuy pagayam mo, Enzo. Enzo, pagayam ko, agyamanak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ket ti makunak, adal kan kadayta, anapasamak. Nga iti sumaruno, ngayon ka pa nakirelasyon, ipaay mo, ti panakaawat mo, iti ay-ayatem. Ta iti relasyon, rumbeng, nga da kinnaawatan, iti tunggal maysa. Bueno, papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Enzo. Manipod, probinsya ti Cagayan, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Sofia. Manipod Elocosur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ubingak pa'y idi pinanawan nak ti mismo nga inak. Kat daytoy tigapuna adim makkelak iti sidong ni Lolak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sofia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Papa, sa dino nga'y tinapanan ni Mama. Saan matan nga gawa awit?
Jak amo iti day ja garang ganjang na inam. Saan ka diya nagpakadakan ka? Saan mat, papa? Awan mat imbagbaga na. Basta kadagiti napalpalabas nga aldaw. Kanayon arumar iti rabi. No kas di asumra kayon iti trabaho yung. Sumarunong matan arumar. Nakapimpintas no kas di arumar. No agdamaga. Agungot mat. Talaga garang ganjang day ja nga inam. Sa dino nga minti ayan na, papa. Saan mo nadamagan? Basta manipod ita. Agyan kan kinilolam. Itigasta. At da mga sikasuken ka. Kat sursurwa mo ti agbyag. Ngawan ti inam. Taapay, papa. Saanan nga agsubli? Saanan? Sa dino nga rod ti ayan na. Jaka mo. Una yan, papa. Basta. Di ka nagdamag may papankan kwa na. Ala. Isaganam amin agargaret mo. Tagyan kan iti balay dalolam. Anang, dito yan nga agyan ni Sofia. Da kayon ti makamukin kwa na. Di kagdanag. Tunggalag sweldo ak. Ikang kayo iti kwarta. Basta saan nyo abaybay anti apo ko yo. Oo, ray, saan ak nga ikan iti kwarta? Saan ko abay-bay anti apo ko? Apay, sa dino manan tinapanan ni Camila. Nagsublin iti nang pidutak ken kwa na. Ah, Garang ganjang day di ababay. Bala, umay kan apok. Mala, yag mo kanyak day tabag mo. Saanan, apong? Kabailak mat. Alangarudan nanan. Mapanak matan. Sofia, agsingsingpat ka ditoy. Uwan, papa. Bala, umay kan apok. Sumragtan. Uwan, apong. Ngala, idi sumpay laang tibag mo di tata isimpakton inton madamdama iti cabinet iti kwartaw. Siyak tulatan, apong. Kabailak mat. Apong, mabalin ka di ti agdamag. Amuyo ka dino sa dino ti ayan ni mama. Ay, saan? Kan saan mo na panudutan ti inam? Sana balay. Tadaak mo't akad kadwam. Apong, adakon! Apong! Asin ka? Ano tinisapon mo kini apong po? Siyak ni Charles. Para bagkat kadagiti tagila ko ni Apong iji eskwilaan. Isupay mo't at itid natangdan ko. Kasta ka di. Sige, dumanon ka nga rod. Urayag mo't amakarubat ni apong. Tagkuyog kamin amapan iti pagadalan. Ha? Sige man nga rod. Taurayak ni Apong. Dito ikakading agnanaad. Ama mo na. Amok nga apo na ka ni Apong Isabela. Makitkita ka ngamin iji pagadalan. Kasta ka di. Saan ngamin a familiar ti rupam kanya? Si anak lang siguro ang mailasin. Adda kami ngamin ito sa bali a seksyon. Saan tangag ka seksyon? Kasta ka di. Ay, gayam. Apay adito'y kamatan ng agnanaad. Timanaw ngamin ni mama. Awan kadwak iji balay. Sa dinong itinapanan na. Dayta ti jak mo. Mayat di agtugtugaw dito sirok ti mangga. Tanapariir. Wan nga rod. Dito itan nga ag-review para iti umada ni ates tayo. Talaga ang nagagat kang agadalan niya. Siyempre naragsak namin ni Papa amang ikabit iti ribbon ko. Nukas di nga adda honor ko. Imbag ka pa'y, tadapay papam. Siyak ngamin. Nasapak ang naulila iti ama. Isu nga ita, ninanang ko lang ti mangisaksakad kada kami atalong agkakabsat. Ngam, pinanawan nakmati na. At least, saan kayong agkurkurang? Tada trabaho ni papam. Sa bagay matkit dian. Sa dino nga tamat tinapanan ni mamam. Diyak man amo. Kasla damat amo da apong kan Papa. Ngam di dala kayat nga ibaga kanya. Kumusta kan dito, anak? Okay aklaan Papa.
Antoy, alam da ito kwarta. Imbag lang nga daig igama makwarta. Agyaman na, Papa. Saan mat nga agliway ni Apong amang ted iti kwarta? Sa bali lang, no da extra kwarta. Papa, saan ka di pa nagawid ni Mama? Saan? Kan saan mo nanamnamahin nga gawid? Gaputaad da inyawid yun sa bali. Kasano ana mo dayta? Di magasang itay agsa pa ijay. Gaputa kayat kayo ang makita. Ngam timot babae nga agwalwalis iti paraangan tinakita. Pasensya ka na, anak. Ngam ka sa pulak mo ti mga sikaso kanyak. No kasta, talaga nga awanen namnamang agsinublan kayo kini Mama. Isu ti pimanaw. Isungawan ti basol ko dita. Libilang at kita kayo kan ni mamam. Kanya ngay ti aramidam. Siyempre, damagag no apay apimanaw. Kano sa dino tinapanan nga. Kasano ngay? Libaga na sumurot ka kan kwa na. Diyak kaya't apanawan da apong kan Papa. Umadanin ti graduation tayo. Sa dino ngay ti kaya't mapagadalan. Awan pa'y plano. Diyak amo kini Papa. No sa dino ti kayat na apagadala. Si Kangay. Sa dino mo ti pagadalang. Awan mat kwartami apagadal ko. Planok ti mga alay ti vocational course. Sa akto agabroad. Tapno matulong akto mat ni nanang amang paadal kadagiti kakabsat ko. Nagsingpet kamatan. Maasi ak ngamin ka ni nanang ko. Isula ang timang isaksakad kada kaming agkakabsat. No kas pangarigan ta maka-abroad kanto. Saan kanto amang liplipan ha? Wen, uray si kamot Padamagan nak, no sa dino ti pag-iskulaam. Sige, ibagak to. No palubusan naklakit din ni Papa. Kaya't ko nga ijay bagyo ti pagadala. Apong, nakaidasara kon. Mangantayon. Sige, Apo. Tapno masapa ta ang maturog. Apong, adda ko madamaga. Anya dayta, Apo. Kaya't nga ta ni Papa no ijay bagyo ti pagadala. Apay mat nga ijay. Adayo ti kayat mo apagadalan. Kayat nakadi apanawan. Saan nga iti dayta apong? Ngam kas lamay mayat ijay. Naumaak ngaminan dito ayan tayo. Iso akayat kumati sa bali. Ala, ay kat kasaom ni Papam. May papan iti dayta abanag, Apo. Sofia, agkuyog tang agawid. Katwan ala, mapantang arudan. Sofia. Siya nga agpaiso, anak. Apay nga italang nagpakita kayo. Istorya to kan kati amin. Umay ka, sumurot ka kanya. Iyam-amu ka kadagiti kakabsat mo. Adda kakabsat ko, Mama. Adda. Taluda. Charles, uray umunakan nga agawid. Ibagam tulatan kini Apong asimurutak kini Mama. Ibagam nga agawid akmatlaang. Sige, Sofia. Dito iti pagigyanan mi kadagiti kakabsat mo. Iso ni Nolan. Ken dagito'y matagiti babasit a kakabsat mo. Da Jingjing ken Eddie. Pasensya ka lang ko man kadagiti kakabsat ko, manan. Si kagayam ti bagbagan ni mama akabsat mi. Basta gayam tirik na ti maadaan iti kakabsat. Awan anyaman na ading. Bayam idang agay ayam. Maragsakan ak amakam-am mo kada kayo akakabsat ko. Itatanayam amukan kadagiti kakabsat mo. Ipasyar kamot iti pagtrab-trabahwa. Sa dino, Mama? Basta sumurot ka kanya. Nolan, sikapay lang ti makaamu kadagiti kakabsat mo. Wan, mama? O sige, agsubli akto manen ading ko. Inapatan. Amu kun ti pagnanaadan nyo. Pasyaran kayong tumanan. Dito'y ti bagbagayo a pagtrab-trabahuan niya, Mama. Wala. Dito'y nga agap-gaputi kwarta. Nga us-usar at para kadagiti kakabsat mo.
Awan mo't nga sa baling nga amo kapag sa puli. Ayan guys, ti asawan. Kayat ko asawan. Ti ama dagiti kakabsat ko. Agsasabali da iti ama. Ngam agpapadada nga awan serbina. Da kayo lang timang bibiyag kadagiti kakabsat ko. Wan, iso nga intugot ka dito. Tapno makita. Nalakakala ang ama kabirok iti kwarta dito eh. Iti day ta kinapintas mo. Adu ti agbalin a customer mo dito eh. Mama, mangmangagyo ka diti bagbagan. Dandanikan ang turbus. Mabalin mo trabaho dito eh. Marigata na kami ang kadagiti kakabsat mo. Si Kalaang ti makatulong kanya, no lakit dito umanugot ka asumrad dito eh. Sofia, Ha? kung naktumat nga intugot mo dito iti anak mo, Anak ko, saan mo laan nga anak? kalpasan na pinanawam. Ita, at dapay larupam ngagpakita kan kuana. Kat inyag mo pa'y iti daytoy a lugar. Adda panunot ni Sofia. Adda kan ko na nagdesisyon na anya ti kayat na. Sofia, agawitan. Mama, sumurutak ka ni Papa. Sana bali, intay mat kanyak ti cellphone number. Sige anak ko, kat panunutom ko ma, ti imbagakan ka. Anya ka titinaknakan mo, tasimurot ka iti inam. Inyam amunak lang ang kadagiti kakabsat ko, Papa. Apay nga rod, anapan kayo iti daytoy a lugar. Imbaga na asadya nga agtrab-trabaho. Sofia, saan kan asumurot iti inam? Tamangan nyo ibugaw na kapay. Maaramid na nga tatikasta, Papa. Di mat na ito rin nakaapinanawan. Papa, adda talo akakabsat ko iti ina. Ket ni mamalaang timang bibiyag kadakwada. Awan bibiyang kun iti inam. Kat palaagan ka. Saan kan asumurot iti inam? Ta saan mo nga amo? No anya ti plano na kan ka? Kumusta ni mamam? Nya nga itimbaganakan ka. Adda talo akakabsat ko iti ina, Charles. Ket marigrigatan ka no ni mama kadakwada. Anya nga roti kayat na mapasamak? Apay nga masidagkan ka. Kaya't nak nga isarak iti trabaho na. Tapno matulungak ka no. Anya nga min ayat trabaho na. Agtrab-trabaho iti club. Anya aklasin ti inatikasta? Sa anak nga umanugot iti kayat na. Nga maasyanak kadag iti kakabsat ko. Kasano nga ta matulungak ida? Matulungam ida. Asaan ang masapol nga umanugot ka iti kaya tinam? Kasano? Nalipatam ka din timbagak a planok. Agiskwela iti vocational. Katinton makalpasak. Agabrudak. Kastamot ti aramidam. Itata naggraduar kan iti high school. Anya ti plano? Ag-vocational course akpay lang, Papa. Kalpasan na, agabrood na. Ne, apay akastamat tan ti desisyon mo. Agabrood akpay, Papa. Sa akto ag-eskwela iti 4-year course. Alay, makamu ka no day ti kayat mo. Kat, anya nga rod a kurso ti enroll mo. Kaya't ko ti caregiver, Papa. Tainton mauma ako ni EJ abroad. Agawid ah. Kasyak to ti mga sikaso kini Apong. Alay, nasaya at day ta na panunot mo, anak. Nagpawitak iti allowance mo, ading ko. Ket ti mabati, itad muntokin ni mama. Agyaman ako na manang. Saan ka madanagan? Inton makalpasak iti panagadal ko. Sakto matan ti makaamo kadag iti kakabsat ko. Uresan na kami to napawitan. Masyanak namin kan ka, manang. Amukmat anarigat ti agtrabaho dita abroad. Di nakpakadanagan, ading ko. Tinapatag kanya ket makagraduar ka. Iso alala ingam ti agada na. Namnamaang manang.
Jak sayangan ti kwartang ipawpawit mo. Alang arudan, kat adapay aramidak. Ikumusta naktulangan kadagiti kakabsat na, ha? Wan manang, kat ulitak tagyaman. Awan anyaman na ading ko. O sige, bye. Ita, nakalpasan ti kabsat ko iti panagadal na, Mr. Lonely. Nagawid akmetan dito'y Pilipinas, kat siyak itan ti mga aywan kini apong ko. Kat ururayak met, ti panagawid din ni Charles tagkalay sa kamin. Tuy pagayam mo, Sofia. Sofia, pagayam ko, saludo akman, kadagiti kasken ka. Nga amuda ti tumulong, itirigat dagiti nagannakda, nga urean niya pa'y titrato kadakwada ti nagannakda iti kalabas. Hala, itultuloy mo kuma, ti kinasayaat mo. Taparaburan na ka ti apo iti ad-ado agrasya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Sofia. At taga Ilocos Sur, tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Fiona, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Elementarya akpailaeng addan crush ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Fiona. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Laura, kita ang tisumungan. Di crush ko, manipod pa lang elementary tayo. Nagkwapo at talaga, oh. Ay na, saan ka kadi pala ang anauma iti crush mo iti elementary tayo? Siya, adan sa bali aklas ko. Saan kun akras di crush ko iti elementary tayo? Basta sa anak ang mauma ni Troy. Agpat papayag launay kan kwa na. Iso ti arapaap kong agbalin ang boyfriend ko. Ay, kaano nak natanga Arman? Arman na ka siguro, no napintas ka, akas iti insan mo ani Melissa. Wanan nga. Umapalak launay iti dahi akasinsin ko. Natayang, napudaw, napintas, kan nagmaymay sa nga anak. At daamin kan kwa na ti atensyon tinaganak na. Iso nga rod nga iso ti news tayo. Ta iso ti kapintasan kada tayo amin. Ay, nukaslakla kumakan kwa na iti kinapintas. Sigurado nga armanak ni Troy. Inton kwan, siya kung tinangaram kan kwa na. Excited akon para iti umadanin ay JS prom tayo. Oray siya, insan. Naragsakak nga ta, no ni Troy ti agbalin a partner ko. Amam ka di, crush ko unay ni Troy. Sipod elementarya tayo. Kasta ka din? Nabayag gaya man a crush mo. Ngam aging gaita, saan pa'y anagaram kan ka? Amangan mat no saan nakatay? Patsak, dumtang tumat lang ti gundaway ang mapansinak ni Troy. Oray pupuutam daytoy akino na. Saan ka unay amang namnama insan? Saan ka a feeling dita? Narikat ti masakitan. Think positive aklaan ngamin insan. Anya nga iti amom, no pumod no ang mapansinak ni Troy. Okay, makaamu ka. Ngam laglagi pam ti kinunak. Saan mo ang mapilit ti may sa tao no saan nakaakayan. Okay? Oray saan ani Troy tinagbalin a partner ko. Naragsakak latta. Anya ti pakaragsakam? Excited aklaan ang madanon ti kaaldawan ti JS prom tayo. Anya ti amom ngay no isalanak to ni Troy. Ay sus, talagan saan na in love ka iti day di atroy. Inoras mo ton nga day ti panunot mo. Agpaiso ti kunam.
Ngam saan mat nga inoras-oras. Basta awan ti Aldo adyak mapanunod. Ag-review ka kit din. Tapno na nga to ti maalam iti exam tayo. Barang di ta na ka mapansin. O sige, one man laangan. Ay, nagwapo ni Troy. Iti suot na si Ka. Wan nga ron. Kan oray si Kamat. Napintas kay ti suot mo. Kan, napintas ka pa iti dayta ang make-up mo. Sapay lang ko mga rota isalanak ni Troy. Dance for all! Adayta, nagsabalin ti music. Dance for all ka no. Ay, day jayon ni Troy. Umayan di tila misaan tayo ababae. Ha? Kitaon ni Troy. Nimot Melissa ti insala na. Ay, huwan nga ron. Naikatin ti ganas ko. Kasla kayat kon ti agawit. Anya kamot kan? Saan pa'y akanibusanan ti lubong anya? Ag-enjoy ka kit di. Saan mo lang na napanpansinan? Oh, adayta, ni Harry ti agturong ditoy. Umay nakaisala. Nakapimpintas ka ita, Fiona. May bagay kan katibadom, kan ti make-up mo. Agbayso ka di day ta ibagbagan? Wanmat, sa anak nga agululbod. Apay nga rod asaan nakamapansin ti crush ko. Ha? Da crush mo? Sino? Secret. Diya kayat nga imbagakan ka. Sayang. Amom ka di. Sikat ti crush ko. Sorry ha. Nga madamot sa bali a crush ko. Okay laeng. Crush lang mat, saan ka di? Naragsaka kon, ama isala ti crush ko. Kasmat siguro kan ka. Naragsak ka mat, no isala na ka ti crush mo. Saan siguro nga isala day chay? At least, at dahak anang isala kan ka. Wan mat kin. Oy, Fiona. Apay akaslan na unag ti pampanunutam dita. Ingkakit din nagluto iti pangmalman tayo. Saan mo nga urayan ti inam? Sa dino ka di tinapanan na. At ay laklakad na. Kayat na ti maadan iti pwesto iti ili. Sagsaganaan nan ti panagadal mo iti kolehyo. Talaga? Pag-iskwilaan dak iti kolehyo? Katwa na. Apay, di mo kayat? Kayat ko ah. Isuasaan ka pa yama kay boyfriend ha? Sayatam ti agiskwela. Kasano ang maki-boyfriend katawan to pa'y agarom kanya. O di na saya atawan ti disturbo iti panagadal mo. Mayat kiti ano ada boyfriend ko. Tapno ada inspirasyon ko nga agadal. Kunam nga rod nga nagararam kan ka. Kasano kumamaadan ka iti boyfriend. Ala, yung kakatagluton. Fiona, agmay may saka mo tita. Ayan ni Laura. Masakit. Iso nga absent. Isumat lagayam agmay may saka. Apay nga imasidag ka. Ada masapol mo? Awan. Kaya't kulaan ti makiinistoryakan ka. Di ka agdanag. Sa anak nga agaram. Ay, wan. Saan ka di abarkadam ni Troy? Wan. Ngambisi ita iti girlfriend na. First time na amaadan iti girlfriend. Anya? Sino ti girlfriend niya? Saan mo pa yung amo? Ay, naudi ka gaya man iti damag. Katno ti kasinsin mo ti girlfriend na. Anya? Simra ka magdan. Naimbag ka din? Wan, okay akon. O sika, kumusta ka mat iti kaawan ko? Anya tinapaspasamak? Makasangit ak itinaamwak, friend. Ngam iliwliwag ko laang. Anya tinaamwam? Datroy kan Melissa. Agayan ayat dan. Anya? Di mat ko naman na ibagam iti kasinsin mo a crush mo ni Troy? Day tangaro ti pagsakitan tinagam ko. Ay, ala, bayamon. Di mo panunutan day ta. Ag-move on kan ka ni Troy. Basta, isulat ta ti crush ko. Unay kan aya. Makaammo ka man laangan. Ay, Fiona. Troy, apay nga nasidgan na. Ada ka di ibagan?
Damagak lang nung nakita ni Melissa. Diyak namin makita. Kan di na matrip-replyan na kiti text ko. Di na pa isungbatan tiyawag ko. Nagtulag kami ngamin, ngag-lunch kami ita ijay kantin. Amangan no ada sa bali, ana panan na. Amangan no nalipatan na nagtulag kayo. Siguro. Sika, nag-lunch kan? Saan pa'y? Amangan no kayat mo ti makigiddan kanya. Ha? Apay kay tinasaan. Kayat ko O may ka, inta nga rodan ijay kantin. Hoy, Fiona, kinunam nga urayan nagtagiddan ta nga ag-lunch. Ngam saan kamot anabirukan. Idi na panak iji kantin, ni Troy matgayam ti kaduam nag-lunch. Pasensya kan, friend. Gundaway ko ngaminan ang makasango ni Troy. Ta inawis na. Anya? Inawis na ka? Iso ti imasidag. Dinamag na Melissa. Ta iso ti kadwa na nga ag-lunch. Ngam awan mat na Melissa. Iso asyaklatan. Sika, ti inawis na? Dinamag na no nangaldawa kon. O, dimbaga kasaan pa'y. Ay na, sika talaga. Inawis na kalaang di crush mo. Nalipatan na ko. Di nakita. Among ka din, ti may papankada kami kini Troy. Owen, insay. Oh, matlagayam. Bueno, mangnamnam makapayla ang apansinin na katinabayagan a crush mo. Ngamsyak matikayat na. Inawis nak amangan. Taawan ka no ngamin kadwana. Tasaan mo mat asungsongbatan dagiti awag na. Iso aginundawayang matan. Ambisyosa. Saan na kanto ang magustuhan ni Troy? Tandaan ang date na. Apay akas tamat nanti pa nagsasaom kanya. Insan. Gaputadyak kayat ang makikuyog ka iti boyfriend ko. Naawatam? Awan mat madingan aramidak Agrasan ka pa lang. Di ko namkit di. Agraraman ka. Ha? Maminsan pa'y ang makitak ngagkuyog kayo. Ipulong ka kini Uncle Francis. Ibagak nga aga-agaw ka iti boyfriend. Bilibak mo ti takasinsin mo. Sikapay itanti aga-agaw. Kat imbagam lang arod idin a crush mo ni Troy. Ngam pinatulan na paylaang. Bay amon. Anya nga rod. Iso mati kayat ni Troy. Ngam apay apermi nga unget na idin nakita na kayo nagkuyog. Kan imbaga na adinan kayat ang makita akakuyog mo. Insecure? Diyak man amo. Kat napinpintas mat nga adayungam iti siya. Ngam nasingsingpot ka. Hay, italaang amaamwak ti pudno nga ugali na. Gapo iti kastangar aramidan na kan ka. Hi, Fiona. Apay nga inasigdan nag. Kumadayo ka kanya. Oh, anda ka di basol ko? Awan, ngam agungat ni Melissa. Kasta unay ti ungat na, iti nakita na ta anak kuyo. Di ka madanagan. Nag-break kamin. Isu asanin nga agungat dayjay. Break kayo. At damat sa bali a boyfriend na. Saan lang asyak? Isu akin unat. Anasaysayat na nag-break kamin. Anya? Sikati nang i-break kan kwa na? Saan ka masayangan iti kasinsin ko? Apay ko masayang anak. Saan kumat nga inaram ti kasinsin mo? Isu ti masidag kanyak. Ket kinuna na kursunada nak nagbalin a boyfriend na. Bilibat man iti dadya kasinsin mo. Mga no idinamon a crush mo ni Troy, inunaan na kan, takayat na ti agpasindayag kan ka. Ay, day tangaro ti pampanunutak. Talaga nga inggagara na ti amin. Saan nga agbain nga isutiin mo na nang ibagay ti Rignana kan ni Troy? Saan siguro Gaputa agbilib iti bagina. Asaan da mapagkatkadan? Isumat lagayam adi na kayat amakita nga agkuyog kayo kan ni Troy. Di na siguro kayat amaamwam nga iso ti imasidag kan ni Troy. Ita, sa anak matan amabutang kan ni Melissa? Anya ti pulpulong ni Melissa?
Nga agaagaw ka kano iti boyfriend, Fiona? Patpatyan yung matay ti akasinsin ko, tatang. Awan inagaw ko kankwana. Kan saan ko ang boyfriend ni Troy. Iso ti umas asidig kanya. Inbreak ngamin ni Troy. Gaputag susukot ti boyfriend na. Unay kayo lakit din aya. Nag-uubing kayo pa lang. Ngam daytan ti aramidan yaw. Ni Melissa, tatang. Iso pa yung ti agaram. Saan ko matama iturod ti kasjay? Urayo ka ti lalaki ti agaram kanya. Nga uray kas ti laong ti itsura. Taapay aya ti itsuram. Kito napintas ka, mat. Napimpintas ni Melissa. Ngam kasjay mat ti ugali na. Congratulations, babe. Congratulations, Matt, babe. Saan ko pa nga imbagbaga kadatatang kunanang ti may papan kadatang. Ngam plano nga ibagaitan katakwada. Saan da nga tanga, Gumet? Naanos dagiti dadakkel ko. Kabaolak ti aglambing katakwada. Ngamin, ang muda mat anasing puta. Kan, ibagak matan as sikati kakuyog ko nga agenroll. Sanak pa ila makasurot ka na kayo itaan, babe. Inton bigat laang ang tiumay ko ijibalayo. Okay, babe. At mukaten, dagiti tatakal mo ti may papan iti relasyon yo, baro. Uwan tata, naibagakon katakwada. Ala, palubusan kayo iti relasyon yo. Nga may bagbagakon kada kayo, nga agadal kayo pailaeng para iti masakbayan yo. Ibagayon, no saan nyo na kaya ti agadal, tapagasawain da kayon. Ang anusan nyo ti agtalon, tapno ada pagbiagyo. Nagtatangmot. Agadal kami, pay. Nasaysaya ti aglilinawag tayo, tapno sana sayang ti kwarta pag-eskwela yo. Agidan kami nga agenroll ka ni Troy. Criminology ni Troy. Education mat kanya. Ay kat nagsaya atan ngay. Kasta, agplano kayo para itinasayat ang masakbayan nyo. Para mutlaang itibangunan yun to a pamilyayo. Ita, adda kami iti may katlo at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely, kat natibkarlata ti relasyon mi. Ikarkararag ko asapay lakuma, tanitroy ti makatuluyak. Tuy pagayam mo, Fiona. Agyaman pagayam Fiona, iti daytoy apakasaritaam. Ala, sapay lakuma nga rod, tanitroy ti makatuluyam. Kat igaedyo ti panagadalyo, tadahita ti kaskanan. Daytoy apakasaritaam kat agpaay apalagip, kadag iti estudyante, nga addaanan iti kaayan-ayat. Asaan nyo kumaadadael ang tigundaway, tapno makaadal kayo. Tawan sa bali a maisagot, no di da kayo matlaeng. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Fiona, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paglahi. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.